Okay, so kita akan teruskan dari kita punya pelajaran minggu lalu, yaitu keelektrikan. Sedikit ulang kaji sebelum kita teruskan. Ada 3. Basically, there are 3 things that we need to understand today. Yaitu yang pertama, arus elektrik. Apa itu arus elektrik? And then the other one is voltan. And the third one is rintangan. So 3 benda ini sebenarnya sangat penting dan sebenarnya minggu lalu kita sudah sentuh. But let me just repeat it again, just very clearly. Yang pertama, arus. Arus boleh ditakrifkan sebagai kadar pengaliran cas elektrik melalui satu konduktor. Okay, so maksudnya di sini, arus ini merujukan kepada pengaliran cas elektrik. Maksudnya di sini, kalau tidak ada pengaliran ataupun dalam berarti kata lain tidak ada arus ataupun litar yang lengkap, saya percaya kamu tahu apa itu litar elektrik. Kalau tidak ada litar yang lengkap di mana arus itu boleh mengalir, maka tidak ada arus yang boleh diukur. Mesti ada arus elektrik yang sedang berlaku, mesti ada pengaliran elektrik untuk berlaku, baru kita boleh panggil itu sebagai arus. In English, we call this current. Okay, C-U-R-R-E-N-T. Okay, dari sana asal usul itu perkataan dusun, karan. Bila tu orang British dia datang sini sadar, dia bilang, oh, we need electric current. Orang dusun dengar, dia bilang karan. So that's where we get the word from. Now, here's a very important one. Pengaliran arus elektrik boleh diukur dengan menggunakan ammeter. So, ammeter merupakan satu peralatan lah yang kita gunakan untuk mengukur arus 1 liter. Now, setiap untuk arus dan voltan, kedua-dua ini kita boleh ukur menggunakan peralatan tertentu. Dan sangat penting untuk kita tahu apa fungsi setiap satu. Apa fungsi ammeter, apa fungsi voltmeter. Karena nanti kamu akan belajar, kita akan menyelesaikan soalan-soalan berdasarkan 3 benda ini. Arus, voltan, dan rintangan. Tapi kadang-kadang dalam soalan nanti masa sains, dia tidak akan direct cakap, okay, arus dalam liter ialah sebanyak 5 amp. Let me give for example. Dia tidak akan cakap macam tu. Tapi kadang-kadang dia kasih siring-siring. Dia cakap macam ni. Bacaan pada ammeter menunjukkan 5. Mungkin soalan dia seperti itu. So, bila kamu baca soalan seperti itu dan kamu tahulah, okay, ammeter maksud dia mengukur arus, for example. So, you have to keep that in mind. Dan unit bagi arus elektrik ialah ampere, amp, or just letter E. Dan kalau kamu nampak gambar seperti ini, gambar seperti ini di hujung lower left corner ada bulatan dan ada A di tengah-tengah, itu adalah simbol untuk ammeter ataupun pengukur arus. Alright, so that's the first one, arus. Next one, voltan. So voltan ialah beza upaya di antara 2 titik, or difference in potential between 2 points. Dalam bahasa yang mudah difahami, voltan ialah kebolehan ataupun keupayaan ataupun kebolehan untuk menghasilkan arus. Bukan arus tetapi cuma kebolehan untuk menghasilkan arus. Maksudnya voltan yang lebih besar mempunyai potensi ataupun kebolehan untuk menghasilkan arus yang lebih kuat. Dan kita mengukur ini menggunakan voltmeter. So untuk voltmeter itu saya rasa itu sangat senanglah untuk kita hafal. Kalau nampak perkataan voltmeter, okay, otomatis kita tahu dia mengukur voltan. Unit SI bagi voltan ialah volt ataupun huruf V. Dan simbol untuk pengukur voltan ialah bulatan dan huruf V di tengah-tengah. And here's the last one yang kita panggil sebagai
rintangan, or in English we call this as resistance. So let me just type in the English. So rintangan, okay, in English is resistance. Rintangan ialah keupayaan sesuatu konduktor untuk menghadkan ataupun menentang aliran arus elektrik melaluinya. Unit rintangan ialah kita sebut sebagai ohms, or kita gunakan simbol omega. Now, kita boleh fikir rintangan dan voltan ini macam dia berlawanan lah. Voltan ialah keupayaan ataupun kebolehan untuk menghasilkan arus. Maksud dia mau menghasilkan arus, manakala rintangan merupakan dia mau lawan itu arus. Dia mau kasih berhenti. Kalau boleh dia mau supaya tidak ada arus yang berlaku. Kalau kamu melihat dalam peralatan-peralatan elektronik, dia kelihatan seperti inilah. Ada bentuk, ada garis-garis, mungkin 4 segi, ada juga yang bentuk macam silinder. Ini semua adalah jenis-jenis perintang. Kalau kamu pernah melihat di dalam komputer ataupun mana-mana benda-benda elektronik, kamu mungkin pernah melihat benda-benda seperti ini. Dan simbol yang di atas ini, this one right here, yang garisan tajam-tajam ni macam gigi, itu adalah simbol untuk rintangan bila kamu melukis satu rintangan. So these three things, kita ada arus, kita ada voltan, dan kita ada rintangan. Nah, 3 benda ini dia selalu ada, dia selalu sama-sama. Okay? Kalau kamu ubah salah satu daripada ini 3, dia juga akan mempengaruhi yang lain-lain. So hubungan antara arus, voltan, dan rintangan, kita panggil ini sebagai, sedikit gambaran. So, kita boleh anggap voltan sebagai satu tangki yang besar. Okay, tangki ini ada keupayaan untuk mengalir, tapi bukan bermaksud dia sedang mengalir. Tetapi semakin besar itu tangki, semakin besar kemungkinan ataupun kebolehan dia untuk mengalir. Alright. Now, kalau kita buat satu pipe, maksudnya dan air sedang mengalir, itu kita boleh ibaratkan seperti arus elektrik. Dan pilih air ataupun pilih air yang ada di hujung, kita boleh anggap itu sebagai perintang. Kalau kita tutup pilih air itu seperti kita ada rintangan yang sangat tinggi yang menghalang arus elektrik. So walaupun dengan voltan yang begitu besar, tetapi kalau ada rintangan yang lebih besar lagi, dia masih boleh menghalang itu arus ataupun aliran air. Kalau kita buka, sama seperti kita kurangkan rintangan dan membenarkan arus yang lebih besar ataupun lebih tinggi. Okay, here's another picture to help us understand. So, kita ada voltan di sini. So, voltan dia mau tolak itu arus. Dia mau menghasilkan arus. Manakala rintangan ataupun ohm, dia mau halang ataupun menghadkan arus. So, yang stuck di tengah-tengah itu arus lah. Dia mau mengalir. Okay? Arus mau mengalir, voltan dia mau tolak ataupun menghasilkan itu aliran, manakala ohm akan menghalang aliran itu. Okay, so hukum ohm. So hubungan antara arus, voltan, dan rintangan dikenali sebagai hukum ohm. So sama sajalah. Kalau dalam soalan nanti dia suruh kamu, kalau soalan dia bilang nyatakan ataupun apakah nama hubungan antara arus, voltan, dan rintangan, jawapannya ialah hukum ohm or Ohm's law. Kalau dia minta itu formula pula, dia akan bagi kamu inilah V sama dengan IR ataupun V sama dengan I kali R. So what does that mean? So V ialah voltan, I ialah arus. So dalam ini formula I maksudnya arus, and R ialah rintangan. So V dengan R tu senanglah kamu ingat. Now, let me just turn over to my whiteboard. Ini kita anggap sajalah sebagai whiteboard. So we have the main formula. So we have V equals I R.
kita boleh juga ubah, okay, so V equals IR ini adalah formula yang utama. Now, formula ini kita boleh kasih tukar dia punya susunan. Alright, for example, kita boleh jadikan sebagai kita mau I yang utama, for example. So, we can make it as, kalau kita susun balik, I equals berapa? I equals V bahagi dengan R. Okay, kalau kamu ingatlah pelajaran-pelajaran kamu dalam maths. Oh, kita boleh juga kasih jadi R sebagai yang paling sebelah kiri. So, R equals V bahagi I. Ini semua sebenarnya adalah formula yang sama saja, cuma kita susun balik. So, sangat penting untuk kita tahu ini tiga, sebab ketiga-tiga ini digunakan untuk menyelesaikan soalan-soalan dalam bab ini. So, satu cara yang diberikan dalam buku teks untuk kita mudah faham ataupun mudah ingat itu formula ialah kita menggunakan satu segitiga ataupun piramid. So, we make a triangle and we divide the triangle into 3 parts. So, we put V on top. And then we put I and R. So, ikut saja seperti formula yang sudah diberikan tadi lah. VIR. So, kalau soalan suruh kamu cari voltan. Let's say kamu disuruh untuk cari voltan. Okay. So, voltan ada di sini. Maksudnya kamu kena guna IR. So, senang sajalah. I kali R. Ikut saja susunan yang ada di dalam piramid ini. Kalau soalan suruh cari arus I, okay, kamu ikut saja susunan yang tinggal adalah V dengan R. So, V bahagi dengan R. Kalau soalan suruh kamu cari rintangan ataupun R, okay, kamu kena cari ini, apa yang tinggal? V bahagi I. Okay, ini semua sama saja sebenarnya. Ini cuma cara-cara yang berbeza untuk tulis formula yang sama. Okay, but yeah, so that is the formula. Tapi kalau kita belajar itu formula tidak guna kalau kita tidak pandai pakai. So let us try. So here is an example of a question that uses this formula. Ali membuat 1 liter dengan sebuah sel kering dan 1 perintang tetap. Rintangan yang dinyatakan pada perintang ialah 5 ohm. Apabila Ali mengukur arus dalam liter dengan ammeter, bacaan pada ammeter menunjukkan 2. Berapa jumlah voltan yang terdapat dalam sel kering itu? Okay, so we have the question. Now, bila kita membaca soalan-soalan seperti ini, a lot of students, tidak kira dalam subjek sains ataupun subjek maths ataupun mana-mana subjek lah, masalah utama dia adalah dia tidak baca soalan dengan baik. Belum lagi dia baca dan faham betul-betul itu soalan ataupun niat itu soalan, sudah dia cuba menjawab. So of course, kalau kamu tidak tahu apa itu soalan minta, kamu tidak akan dapat menjawab dengan betul. So, kita lihat dulu betul-betul ini soalan. Kita lihat apa dia minta. Alright, so apa soalan minta? Soalan suruh kamu cari voltan. Alright, so awal-awal kamu tahu yang kamu kena cari ialah voltan. Rintangan berapa? So, rintangan sudah dinyatakan. So, asal kamu ada perintang, memang perintang ini adalah sesuatu yang perintang dalam liter elektrik ialah komponen yang menghasilkan ataupun membekalkan rintangan. So, rintangan yang tertulis pada perintang ialah 5 ohm. Okay? Apabila Ali mengukur arus dengan ammeter, bacaan pada ammeter menunjukkan 2. So, arus, so let's write that down. So, bila kita menjawab soalan, kita kena tulis dulu semua info-info yang dalam soalan. So, voltan so voltan tidak dinyatakan berapa. So, kita taruh question mark di sana.
Alright, next. Rintangan R. Sudah dinyatakan ialah 5. Arus I pun sudah dinyatakan sama dengan 2. So, sekarang kita tahu sudah nilai-nilai yang kita perlu ada. Sekarang kita hanya perlu masukkan ke dalam formula yang kita sudah belajar tadi. So, kita guna formula V equals I R. Okay? Saya teruskan. So, dalam slide pun saya sudah sudah tulis sedia. Sekejap ya, balik dulu kepada slide. So, macam ni lah. So, saya sarankan kepada semua pelajar, kalau boleh, bila kamu menjawab soalan math ataupun jawab soalan-soalan ini dalam sains, kamu buat dulu ini. Kamu tulis dulu apa-apa yang kamu perlu tahu dan cari, supaya kamu faham betul-betul apa kehendak soalan. Okay? Now, once kamu sudah dapat semua itu, tinggal kamu masukkan saja ke dalam formula. So, V, kita belum tahu berapa. I ialah 2, R ialah 5. So, 2 kali 5 sama dengan 10. So, 10 voltan. So, that is your final answer. So, sangat pendek lah sebenarnya. Okay, tapi kalau ini kamu tidak cari dulu dengan betul, kamu tidak akan menjawab bahagian ini. Alright? So, back to the slide. So, itu dia punya jalan kerja. Satu lagi, pastikan kamu selalu tulis unit yang betul. V untuk voltan, A untuk arus, dan simbol omega untuk rintangan. Okay. Sekarang kamu punya giliran. Kamu coba satu soalan. Alright. Now it's your turn to try this question. Abu membuat 1 liter dengan sebuah sel kering dan 1 perintang tetap. Abu menggunakan sel kering 9 volt. Dan apabila Abu mengukur arus dalam liter itu, emitter menunjukkan bacaan 3. Berapakah jumlah rintangan yang terdapat dalam liter ini? So, sekarang soalan suruh kamu mencari rintangan. So, kamu disuruh untuk mencari rintangan. Voltan dan arus sudah dinyatakan. Kita masih boleh menggunakan formula yang sama. So, go ahead. Sebagai kamu mungkin beberapa minit untuk coba menjawab. Say, go ahead and try and answer that in your notebooks. Dan kalau kamu sudah mendapat jawaban, kamu boleh share dalam chat. And then nanti kita akan coba lihat dia punya jalan kerja sama-sama. Okay, go ahead. Okay, so kalau boleh kamu cari dulu semua info-info yang sudah kena tulis dalam itu soalan. Okay, ada sudah yang mengongsikan jawapan. Let's see kalau yang lain-lain pun mendapat jawapan yang sama. Dan jangan lupa tulis juga apa unit dia. Okay, unit apa dia? Adakah dia voltan? Apa tu? Ampere ataupun
ohm. So is it ohms, volts, or ampere? Okay, so I'm getting beberapa orang sudah menjawab. Maybe one more minute. Dan kita akan lihat dia punya jalan kerja. Untuk pengetahuan semua, memang bab ini ada banyak sikit nih mau kira-kira nih. Tidak terlalu banyak, tapi memang ada banyak sikit lah. Berbanding bab-bab yang lain. Okay, anyone else wants to share answers? Alright, kita coba lihat. So, kita baca soalan. So, Abu membuat 1 liter dengan sebuah sel kering dan 1 perintah tetap. Abu menggunakan sel kering 9 volt. Okay, so that's the first one. So, 9 volt. Sudah dinyatakan. Okay, the next, kita teruskan. Apabila Abu mengukur arus dalam liter itu dengan ammeter, bacaan pada ammeter menunjukkan 3. So, arus I sama dengan 3. Okay. Rintangan tidak dinyatakan dan itu yang kita mau cari. So, kita masukkan saja formula. So, V equals I R. Ataupun kita boleh susun balik. Kita boleh tukar susunan dia. IR sama dengan V bahagi I. So, V sama dengan 9. I sama dengan 3. So, our final answer is 3. 3 apa? 3 ohm. Okay. Jangan lupa kita kena menggunakan simbol yang betul ataupun unit yang betul. So let me just show you there. So this is step 1. So step 1, 2 and 3. So lebih kurang begitulah cara kamu melakukan itu soalan. Alright. So ya, kamu tulis dulu semua dia punya info. Baru kamu lakukan dia punya pengiraan. And you get the total answer of 3. Okay, last example for today. So this is your last example. So, Alice. Okay, so semua lain-lain nama ya. Alice membuat 1 liter dengan sebuah sel kering dan 1 perintah tetap. Alice menggunakan sel kering 9 volt dan sebuah perintah 1 ohm. Jika Alice mengukur arus itu dengan sebuah ammeter, berapakah bacaan yang akan ditunjukkan oleh ammeter? Okay, so ingat ammeter dia mengukur arus. Okay, ingat tuh. So maksud dia, kalau dia suruh kamu cari bacaan pada ammeter, maksud dia kamu sebenarnya mencari arus. Okay, dia sudah bagi tahu berapa rintangan dan berapa dia punya voltan. Alright, so I'll give you maybe 5 minutes. Formula pun masih formula yang sama. Alright, so go ahead. By the way, bagi kamu yang belum ambil attendance, link untuk ambil attendance ada dalam chat.
Okay, ada yang sudah dapat? Or do you need a little bit more time? Okay, I have a couple of answers in the chat. Alright, I'll just wait for a few more answers. So, kalau kita tulis info yang sudah ada, so voltan is 9, rintangan is 1, and arus tidak dinyatakan. Oke. So bagi jawapan 957. Go ahead and keep trying. Oh, 957 sudah pula. Ya, 958. Okay, let's go and let's take a look at the calculations. So very simple. V sama dengan 9 volt, rintangan sama dengan 1, arus sama dengan kita tidak tahu. So V equals IR, kita masukkan aja hukum Ohm. Tidak perlulah kita tukar, kita tukar susunan dia. So kita mau cari I. So I sama dengan V bahagi dengan R. Alright, so masukkan saja nilai-nilai yang sudah ada. Arus sama dengan 9 bahagi 1. So 9 bahagi 1 masih 9 A or 9 M. So 9 is the correct answer. So this is just a very basic, this just shows us lah secara basic apa hubungan di antara voltan, rintangan dan voltan, rintangan dengan arus. Okay, so these are very important things for us to know, especially kalau bagi kamu yang ada minat untuk masuk dalam bidang engineering, especially dalam bidang elektrik atau electronic engineering. Ini benar-benar kamu kena tahu lah. Okay, minggu depan kita belajar lagi yang lebih mendalam lagi punya pengiraan. But for now, we start with the simple ones. Okay, so ada apa-apa soalan dari siapa-siapa? Any last questions or anything that you would like to review or any part from the lesson that we have today? Okay,
bagi kamu yang sudah ada dalam kelas, jangan lupa untuk ambil attendance. Oke, so kalau tidak ada lagi soalan ataupun mungkin nanti mau tanya soalan, alright, so let me just send you, kamu punya kerja untuk hari ini. Oke, ini saya akan send juga nanti di dalam grup WhatsApp, but I'll send here as well. Okay, so ini adalah satu latihan yang agak pendek. Yang yang merangkumi semua yang kita sudah belajar tadi. So ini post dalam grup lah. Oke, so untuk yang tugasan latihan agak pendek tapi dia merangkumi semua yang kita sudah belajar hari ini. Untuk yang latihan itu, bila kamu hantar, kamu akan terus mendapat kamu punya markah. Tapi kalaulah kamu, let's say kamu tidak puas hati dengan markah kamu, saya akan benarkan kamu untuk ulang sampai kamu puas dengan kamu punya markah. So kalau kamu mau coba ulang 2-3 kali pun tidak apa. Alright, so itu sajalah untuk hari ini. So kalau tidak ada lagi soalan, rasanya kita boleh bersurai. Okay, so just make sure kamu isi dulu itu kehadiran lah. Okay, make sure kamu isi itu kehadiran. Once kamu sudah mengisi itu kehadiran, then kamu boleh bersurai and you may be dismissed. Okay, so thank you everyone for listening and have a nice day. Okay, welcome.